remaja, apa kabar semuanya? Semoga dalam keadaan sehat selalu ya. Perkenalkan, saya Sharon Pangaribuan selaku Ketua Panitia Paskah RAKBP Serpong 2024. Perkenalkan, saya Ruth Siahaan selaku Wakil Ketua Paskah 2024.
Shalom, Horas Amang Daninang, Alan Naing memulai ibadah Jumat Agung harian. Dimohonkan Amang Inang berdiri untuk menyambut prosesi yang ada. Silahkan kembali duduk Amang Inang. Adorang sotapuka parminggota, jumulo mahita martangiang nahohom di bagasan rohat tabi. Amin. Saluhut parhalado HKBP Serpong, pasahaton selamat hari Jumat Agung, Tuhamu, amanami, inanami, naposo bulung nama dohoti permingguan sadarion, di bagas joro, nang di bagas tabe. Abe marihamu parhalado nami, jala di pasu-pasu debatama hamu naro di bagasan suami kuandi. Huriani Tuhata, sadarion ima ari parningotan ari hamamate ni Tuhan Yesus. Tongodo akasahita di usung ibana, jala akapardangolata di porsan, alai anggorohata madok di batado nama micang mamukul dohot pasipal ibana. Ini hazahatota ibana mabugang. Ape tu iba persinggang sisang perhatian ni hasenangata. Jalabinain ni bugang na malum itahila. Malam tailala. Luhut do hitalilu songon biru-biru, ganup masih todong dalan nabi. Alai hajahaton nihita sudena dihonahot Jahoba tu ibana. Alai dialo mohon Jehovah do. Mangai sahid. Ia dung dilehon sana bahen pelihan. Idaon nama goni ya pegajongon ni ari-arina. Jalan jadi malomo ni rohani Jahoba arhiti-hiti tanganna. Atong naung tartanom do hitarap dohot ibana. Mar hiti-hiti pandidioni tu bagasan hamatean. Asa marparangi hita di bagasan ngulu naim baru. Songon Kristus naung hehesian akan naung mate. Hinorhon ni hasangapon ni amana. Ayang gonunga sakabona hita dohot ibana. Dinarap mate hita dohot ibanai. Suang songoni mahita nang taringot tu haheheon. Atong tapuji ma tuhata
Marende mahita sian buku ende nomor 620 ayat sada saat tolu tarsilang ho. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Situa ni malim si songonido tama di kita, nabadia naso jahat, naso marlidang, naso marbolat sian akka pardosa, naung gabi tumibo sian akka banua gijang. Naso pola ganup ari songon akka situa ni malimi, mabuat jumolo pelean taringot tu akka dosana sadiri, dungi taringot tu dosa ni natoropi, ay sahali do diulahon, di na mamiliho dirina ibana. Haleluya. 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 Martangyang mahita. Ale amanami jala debatan nami. Para si rohana sumurung doho di sude jolma manusia. Nunga dileoko anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Manaon haleon dot siak dibagi. Pola mate tersilang. Asa malua hami sian gonggoman ni sibolis. Saya parohai mahami mamikiri panon ni anakmu. Asa maruli hami marhite siani dia sesani dosa dohot dihaluaon sian hamatian padua halion. Asa dapat tami hangoluan saleleng-lelengna marhite hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami anak kakolongan ni roham. Amin. Maredeh das ya buku edeh KPP nomor 20 itu. Ho tinobus ni Tuhanmu.
Tatangihon ma patik ni debata di parmingguan ta ari hama mateni Tuhan Yesus Kristus sadarion tersurat di 2 Korintus 4 ayat 10. Totong do hupa usung-usung hami di daging nami hama mateni Yesus. Asa patar di daging nami nang hangulu ni Yesus. Ido sahatna atong rap mangido gogo mahita sian Tuhan debata. Ali Tuhan debata sai parhugui mahami mangulaon na hombar tupatikmi. Amin. Marende sian buku ende nomor 180 ayat sada saat rodui 2 ro tu Yesus honaloja. Tato poti ma dosata martangiang mahita. Ale amanami jala debata nami na di benua gijang. Para si roha na sumurung midahami. Kuparhatutu jala huto poti hami do dosa dohot pangalausion nami. Nagudangi di jolom. Tatap hami marhite-hite asini roham. Jala sesama dosa nami saluhutna. Alani pakokop ni anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si Pangulo kami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasean ni dosa. Adong do dihita sintuani malim na songoni, nahundul di siamoni habangsa ni hatongamon di banua gijang, di bayani tarbahen ibana do panguluhon ro di ujungna, akan nasandok ro tu debata marhite-hite ibana, namangulu do ibana totong asa ditangian hon nasida, hasangapon mah di debata na digijang. Amin. Bundul. Marendeta sian bukende HKBP nomor 82 2.4. Khusus namun Gus.
tatangihon ma hatani debata turpuk epistel di Ari Sadarion imana tersurat di Psalmen 22 ayat sada sahat rodi ayat onom edde sian si David ali debatakku buasa tung tadi konom mau sai madaudadu akka hatani anggukon sian hatuoku. Ale debataku, sai jauh-jauh doha warian, alai dang mangalusi ho, jala borngin pe dang jupang ahu hasonangan. Alai nabadia do anggoho, marhabang sahon akka puji-pujian ni Israel. Tuhodo nasida mangangguhi, jadi malua manasida, marhaposat tuhodo nasida, jadi idang tarurak. Ido sahatna, martua do akkana tumangihon, hatani debata, jalana opyopsa. Amin. Maredde hita, sian buku ede HKBP nomor 405 ayat sada dohot ayat 2. Taha tiddakon ma haporseau tai, songon na hina tiddakon ni dong atas haporseau di sadok portibion, rap mahita madok, au porsea di debata Jehovah. Hidup pargugu dosa-dosa. Na tamapala Nanto tanon. Au Porsea Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai.
Ima di tibone Samaria, Nagabi-gabi siato di perbadia, adorang suabuhan. Ido hata, natu mau berni. Di panghuman silat, nama terpajal lebana di hawab sila. Natu tu banoturu tanom. nama na ulun ya potuluhon, nama naik ke surga, lawan dulu siamu di bata Jakoba. nama naik pergugu na suatu sedusani. dusani. Disimai mana pembuat sogot tu tanah on, manguhuni harap na mengulu dohot namate. Au porsia, itu di parbadia, jaladong sada huria nabadia, huria topana Kristen akan nabadia, dohot diasain dosa, dohot diatai namandok. Mula mengulus sogot daging halak namate, dohot dia nguluan asora sudah. Amin. Amin. Tabi kema tikting di bagasan mingguan. Parhalado HKBP Serpong Pasahaton selamat mendohoti parmingguan parningotan ni hamamate ni Tuhan Yesus di dolok Golgota di bagas joro dohot nang di bagasta ganup marsada-sada di ramoti jala di pasu-pasu tuhata mahita sadutna sunggul-sunggul najepek parjolo parmingguan parningotan ari hamamate ni Tuhan Yesus sadarion Jumat 20 Maret 2024 tapatu pada parmingguan laho marningot ari hamamate ni Tuhan Yesus di dolok Golgota manang parmingguan Jumat Agung. Topik ni parminggota ima dibuka Yesus do dihita dalan naib baru jalan na mangulu. Yesus membuka jalan yang baru dan yang hidup. Parmingguan Jumat Agung di Patupado pukul 7 Marhata Indonesia, dohot pukul 10 sada Marhata Batak. Ulaun nahohom manang ibadah hening di Patupa pukul 14 WIB. Di Ganu Parminggoni di Patupada ulaun nabadia. Tu akka ruas naung makatidakon haporseaon jaladang hona RPP asa parsidohot mahita di ulaun nabadiai. Parmingguan parningautan ari hamamate ni Tuhan Yesus manang Jumat Agung ni sikola minggu nunga di Patupa nasogot pukul 8.15 WIB. Paduahon, pelian khusus tudana kedukaan HKBP Serpong. Sadarion Jumat 20 Maret 2024 di Ganup Parmingguan pukul 7.10 WIB di Patupa 2 hali papungu pelian. Pelian parjolo amplop nabalau tuhuria dohot pusat. Jala pelian paduahon amplop na violet laho mangurupi dana kedukaan HKBP Serpong. Patoluhon ibadah doa subuh. Ibadah doa subuh di Patupa Marsogot di hari Sabtu 30 Maret 2024 pukul 5 WIB. Maringanan di ruang sermon HKBP Serpong. Wik Betani, Wik Bethlehem, dohot Wik Betel, gabe tuan rumah. Romahita mandohotisa. Paupaton buha-buha ijuk. Parpunguan buha-buha ijuk di Patupa di hari Minggu 30 Maret 2024 pukul 5 WIB Marhata Indonesia. Palimahon Parmingguan Paskah Parjolo. Parmingguan dohot pesta Paskah Ari Parjolo marningot Ari haheheon ni Yesus Kristus di Patupa di hari Minggu 30 Maret 2024 ima pukul 8 Marhata Indonesia, pukul 10 sada Marhata Batak, dohot pukul 10 pitu Marhata Batak. Parmingguan Paskah Sikola Minggu di Patupa pukul 6 Manogot. Parmingguan Paskah Remaja di Patupa pukul 10 sada WIB. Paunopon, ulaon nabadia di bagas ni ruas. Hombar tu ibadah dohot pakobasion Paskah, huriata Patupa pakobasion ulaun nabadia tu bagas ni akka ruas, alani akka parsahiton dohot umur nama tua, nasoboi ro marminggu tu gareja.
Pakko Basionon di Patupa di hari Sabtu 30 Maret 2024. Alanii gareja manosoi tu akka ruas nanaing parsidohot di ulaunon asaboi mendaftarhon tu sekretariat manang tu situasel di Ganupwik. Papituhon, pilihan khusus tu dana operasional Huria. Di hari Minggu 31 Maret 2024, di Ganup Parmingguan Pukul Walu 10 Sada dohot 10 pituwip di Patupa 2 hali papungu pilihan. Pilihan Parjolo amplop nabalau di Tuhuria dohot pusat, jala pilihan Paduahon amplop na violet, laho mangurupi dana operasional HKBP Serpong. Songonima sunggul-sunggul di Parmingguan Jumat Agung Parningotan Ari Hamamate ni Tuhan Yesus Sadarion. Maret Demahita sian buku ed HKBP nomor 26 sian ayat sada tapapunguma piliata. Sia
Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti yakati-ati dohot pikiran munabe. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huria na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Hata ni debata na gabe turpuk jamita. Di pesta parningotan ari hamamate ni Tuhata Yesus Kristus. Di bagasan sadarion. Imana tersurat di Heber biddu 10 ayat 10 sahat rodi ayat 25. Songonon ma didok hata ni Tuhata tapai hutihut ma di bagasan rohat. Oma padan si pajong-jongokku tunasida dung salpu akka arii ninna Tuhani. Lehonokku ma akka patikku tu bagasan ate-ate nasida. Jala surat tonokku ma itu roha nasida. Jala nasotu pabe ingotokku dosa nasida rodi haja haton nasida. Anggo dung sesa akai dang bemasa pilihan pardosaon. Atau ngaliak kadongan, adong do dihita hiras niroha, laho bongot tu bagasan nabadiai, di bagasan mudar ni Yesus. Ay dibuka do hita dalan nai baru, jalan na mangulu sian ribe-ribei, ima daging nai. Jala adong do dihita malim na bolon si gonggom bagas ni debata. Di baheni tadapoton ma marrohana sitong. Di bagasan hagogo ni haporsiaon. Dung diurasi rohata. Unang be di sol-soli panggora ni rohai hita.
jala dung diburi daging ta do taek neyas. Momosma tatiop pakirimon nata parhatopoti. Ai haposad do namar baga-baga hossa. Masih atuam mahita, masih pajujuan, tuha holongon doho tuaka ulaon nadenggan. Unang tatadikon, par punguatahian, songon na hinasomalhon ni nadeba. Tung masih paingotan mahita, jalalam imanian, ala lam jonok di idahamu ari i. Ido sahatna. Adong dongaku di hutan na julu. Naswapala ringgas lau tu gereja manang tu parmingguon. Molo mar gereja manang marminggu peon sehari satahun ngehibat. Olo do sampai 10 tahun, 5 tahun. Dang binoto ahalana manang nalosok ngado manang nasong dia. Di nasahali pas hari Natal dui. Eta margereja maju hita. Ai ngegurang ngora mula pangarato atik beako adong anak boru na uli taberengan nonisi ni kudo. Roma ibana mengelusi. Lai. Ho majo inna. Basa nang olo tu gereja. Ai moloroan no tu gereja marupa silangi gereja inna. Basa songon perdusa di bele. Ai dang tama bongo tu gereja. Ninna ibana. Amanginang turos songonido sa sitonga pangatusion ni halak Yahudi na jolo. Dang sembaranga jolma bongo tu bagas joro. Jala bagas joro ni dewata. Hola sadado. Ima holan na di Jerusalemi. Jadi siat desa nawalu. Sudedo halak ro. Molo lau manopot bagas joro ni dewata. Jala molo masa pesta-pesta gereja isarani baik komar dala pak manasida dangang go pepe sawak manang mobil kan songoni mana masa di bagasan nguluni si Joseph doho si Maria ikomar dalam manasida sian Nasaret tu Jerusalem holalau manopot bagas joro jala sahali satahun ikon patu paun nasida do pelean pardengganan tobus niaka dosa nasida. Asa molo bongot penasida tu bagas joro ikontung takas do pelean nasida. Ala dirajumi do dang tarbahen nasida. Paluahod dirina manesa dosana sojolo ikon malim napasahat to nakapangiduan tuadopan ni demata. Jala bagas joroipe dan sebarangan masuk. Adong go batas-batasan na. Ido bana manginang bagas joro ni demata di Jerusalem ima terdiri sian tolu bagian besar. Na parjolo pelataran main. Guarna pelataran ima inganan niaka ruas. Jadi ipe adong dope pelataran parduru. Sahira halaman mai moloi ba boy ma naso halak Yahudi pe boy ma tusi alai molo tu pelataran ni bagas joro ikok kalak Yahudi do na boy bongot tu bagas joroi asing i daung Peter ramundui ima bahagian ni bagas joro na parjolo na paduahon ima ruang kudus inganannya kapar daupaun inganannya kapelean jala inganan niaka malim makobasi aka ruasi. Dungina patoluhon ima inganan na sun badia. Inganan maha kudus. Malim pedang boy masuk tusi. Holan malim bolot do na boy bongot jala disido dirajumi debata mian. Jala disima malimboloni mangelekon hasesaan ni dosa ni bangsoi. Adonggo hire-hire
batas ni saluhu nai na membatasi sudena. Tudos ma songon isara ni garejata, ingalan ni rua somma pelataran, langgatan omma ruang kudus, langgatan perjamitau ma ruang maha kudus. Dang boy ruas nakok tuson. Dang boy malim nakok tuson. Dang boy ruas nakok tuson. Tarsongoni maturanna. Ala donggo hire-hire pembatas. Dang boy marsaur domu. Aka na mardosa dohot nabadia. Huriana hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Di pesta parningotan hamamate ni Tuhata Yesus somalna turpuk jamita jot dienet sian buku evangeliumi. Ima napa adarhon secara kronologi taringo tu peristiwa hamamate ni Yesusi jala sianima enetota ado rimangota. Alai marhite-hite jamita nanienet sian buku heber sadarion naing dohonon. Nah ternyata peristiwa hamamate ni Yesus tarlumobi molotajaha di Matius 27 ayat 50 sada didok sonon. Alai diulahi Yesus mamar suara nagogo dungi tosma hosana. Laos dina satok kinima maribak hire-hire na di bagas joro sian gijang roditoru. Dungi humutal matanoi marigat ma dohot akabatu mamat. Laos ido nani adol hon ni turpukta sadarion pabo amar hite-hite hamamate ni Yesus. Maribak ma hire-hire ni bagas joro. Maribak ma pembatas ni debata. Nabadia dohot jolma pardosa. Ainunga sun ditobus debata marhite Yesus namate di haupinor silang dosa ni hajol mauni. Marhite-hite hamamatena di parbadiai sude asa ganup jolma boi bongot mangadup tu debata. Dang marhite-hite malim bolon be. Dang marhite-hite malim benasida mangido hasesaan ni dosa. Dang marhite-hite malim benasida laho makatai do debata. Alai marhite-hite Yesus Kristus mudarna nabadiai diukap ma dalan. Asaboy sudena jolma pardosa, sudena jolma na porsea tuibana, boy maddapoton, boy bongot, diukap dalan laho maddapoton debata. Laos ido amanginang nata pahapor siay di bagasan sadarion. Ala ni Yesus Kristus do ubain na boy hita bongot songonon. Ubain na boy hamu martangi yang dijabumuna. Ubain na boy hamu makatay do debata sadi hari pesi hol rohamuna laho maddapoto ni bana. Ala nunga ribak hirei-hirei. Ala nunga danga dong be pembatas ni hita dohot ibana. Nunga adong dalan. Tudos do yamanginang songon di partikian noaing molo tapai hutihut di zaman noaing platform ni aka elektronik ate aka Facebook ta aka email dohot mobil banking muna dang boy sude bongo tusi sojolo ikon adong ahana password kan itu molo boy adong password na boy masuk itu bahin berusaha do halak membobol password na asal lomo-lomo dihack media segala macam. Lapatan na password ma dalan bongot tu platform elektronik aka si songoni. Jadi tudo songoni do nuai ngamanginang. Dang adong dalata madapot to debata. So adong so jolo adong password na. Nah di parningotan hamamate ni Yesus sadarion password na ima mudar ni Yesus. Ganup na porsea, ganup na marhatopoton, Yesus si palua ibana, jalan na marsaulihon. Asin ni rohani debata marhite mudar ni Yesus, boy maibana bongot tu parsauran nabadia, di asin ni rohani debata.
Ido bain di Yohanes 14 ayat 6 didok audo dalani audo hangoluan audo dangadong nasahat tuamai iya so marhite-hite au ninna Tuhan Yesus lapatan na ikon marhite Yesus Kristus dalat tabongot madapoton debatata nabadiai marhite mudarna na durus dihau pinor silang dapotan ngangoluan na baru mahita. Amanginang molo tutudo hita naung marsaulihon hangoluan na baru marhite Jesus Kristus marhite mudarna nabadiai diigil trupuhodo asa tung masih beta-betaan masih jujuan masih togua kita laho patupahon holong ngeroha dohot patupahon akka ulaun nadenggan di tonga-tongani nguluta. Astuanna manang lapatanna orang yang telah menerima kasih karunia kehidupan melalui kematian Yesus, dia tidak hanya hidup dalam dirinya sendiri, tapi dia juga harus mau berinteraksi, mau melakukan berlomba-lomba melakukan kasih terhadap orang lain. Dan saling mendorong, membangun, berlomba-lomba untuk melakukan banyak kebaikan dalam kehidupannya. Dan masih pasobuan, dan gabe holan nama jujui, kamu maju hati nadaung. Tapi saling mengajak, saling berlomba-lomba melakukan banyak kebaikan dalam hidupnya. Dakolani, ditogihon trupuhodo, asa unang magopo mudar ni Kristusi, ikon halak nama jaga parsaoran nabadia narosu diaka parsaoran rabdohot akka halak Kristen di tonga-tonga ni huria asa unang besong odong aku na joluate na sahali sa taon marminggu marsaor rabdo tuhani alay naing ganuptiki ina ima tuata nung ngadiukap dalat dihita laho madapoto debata molo sotapakke bei partikiani magoponai amanginang mamuka sian manugut ngatung loja akadongan paralado do padita termin parjolo do penakin pukul pitui marulon nabadia ngasongon nahel dugul ala ni torok ma ara karuas kan itu buasa songon ni torok ma buasa molo di hari Minggu dan songoni torok ma. Na tu dia dun waingon. Namar Minggu sari satau dua kita on nai sonon. Wado. Ala namarulan nabadi tole ma Roma ita ba. Toi ma tahun depan muse roh hidate namuna do. Dang berate. Molo ro saunari Minggu depan pe korrodot tong. Doh terus nama dang istilana sahali salibe. Ngadi ukak dalan magoponai seyangai molo sota pakke partikian ni molo sota salobe partikian jala ingok ma unang pola do rohamu na pardosa doau ala pardosa do hita rikot hasesaan ni dosa ido nata jalon nomarulon nabadia ala pardosa do hita ingok ma marhite-hite hama mati ni Yesus ditobus do dosam ditobus do dosaku gabe boy hita parjabar di hangoluan na baru. Amanginang buasa dang huawali nakin madok selamat Jumat Agung alay naing ujung aku madohi alay kotakas do boto ota ojata marhite-hite hamamate ni Yesus gabe taruli mahita di hangoluan na baru ido kuncina so tung gabe tadokon selamat juga Agung selamat hari hamamate ate selamat mate inna muse kan itu. Nah, molotung pe marpahean na hulop pamu, dang nasongon na melayat, moloso marbaju na hulom, enabuhado ho inna kan, daung, alay rohata do na makilalahon, hachi na di taot tuhatay, laho mangalehon hanguluad dihita. Amanginang selamat menikmati kasih karunia Tuhan, kehidupan yang baru melalui kematian Tuhan Yesus. Selamat Jumat Agung. Amin. Martangi yang mahita. Mauliate madiho Tuhan. Naung mangukap dalan. Na paradehon ngulu na baru.
hami pardosa hian naso talup naso parjabar naso tamajong jong di hadapanmu. Alai alani mudarmu nabadiai nadurus dihau pinor silangi. Ido na mangukap dalan gabe di patau di patama gabe di lehot tuhami Tuhan hanguluan nai baru gabe boy mahami pajupang do debata aman nabadiai ala nungasun ditobus ho dosa nami saluhutna. Tuhan mauliate madiho di mudarmu nadurus di dolok Golgata asa unang paswasai honon nami sia-sia honon nami i naing pakyon nami i modal nami laho mangulakon marsiadu patupahon kanadenggan nang holong ngiro kape jala asa unang gabele bahami mangihuton akapar punguan nabadia di gereja di parmingguon manang di dia pehami ay nunga boy hami madapotok koali Tuhan diukapodalani di hami paso-paso mahami ajari hami laho mangargahon hasesaan ni dosa dohot haluaon na pinarademi di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hurian itu hata tapapunguma peliata laos ihuk mahita maridesian buku de nomor 543. Oh
Marede Mahita, Sian Bukwede nomor 152 ayat sada. Dame ni debatana sumurung sian salhut roha, ima mangaramoti ate-ate muna dohot roha muna, mari tehite Kristus Yesus. Amen, martangi yang mahita. Ale Tuhan debata para si roha na sumurung, amanami na di banua gijang, asi roham topot mahami na pungu dison, adorang hupanga kami anon parpadanon na badiai, lehon matod di porbadia tu ganup hami, asa ditubuhon hapersyaon na mangolu di hami, asa postitutu rohanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus na makokop hami, pargogoi mahami maswadahon diri nami, asa tariutok kami Tuhan Yesus Tuhan nami, jala asa ditubuhon hapersyaon na mangolui, saya taiti rohanami asalam malungun hami tu banua gijang, asa say masihol hami paimay mahon haroroni Tuhan Yesus. Amen. Hita akan naong pinarhamaul ni debata, hita sakap nuaing mangaton perpadanan na badiai. Di baheni tatibang majumolo manang natau hita marulaon na badia, asa unang hona uhum manang ise siak kitaon. Ayo holan na uduk roha jelana manol soli rohana, alani pambahenan na nasoture, jelana manopoti dosana, jelana porsea di hasisaan ni dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus, ido na tau mangaton perpadanan na badiai. Alai aka nadohot marulaw na badia, unang be dioloi sibolis, unang be didakdati mardosa, tung padaw hamuma rohamuna siani, tung gotapok kamuma hosom dohot late ni roha. Alai paingot-ingot hamuma Tuhan Yesus Kristus naung mate, jalanang mula mangolu humokop hamu, asa tau hamu mangaton perpadanan na badiai. Di baheni tatakasi majolo rohat tabe jala alusi hamu masukun sukunon jong mahita. Di parhatutu rohamdo halak pardosa hosian hatutubum dohot alani pangalasim di patik ni debata, molo di parhatutu roham dogma olo. Namarsak doroham ala dosami, jela dipangi doroham, naing malua honua yang sian dosam, molo songoni roham dogma olo. Di parhatutu roham do naung roh Tuhan Yesus Kristus tu tanoon pangoluhon pardosa, ibana naung mate dohot mulak mangolu humokopo, mamorsan jala manesa dosam, molo songoni di parhatutu roham dogma olo. Olo doho manggotapon sian roham late ni roha dohot hosom ni roha. Akub ni olo doho mardenggan dohot halak na mangarsai ho. Jalana olo doho manesa dosa ni donganmu. Songon na pinangido ni roham sesaw ni debata sude dosam. Molo songon ni roham dogma olo.
Atong tapauduk bema rohata, jalata topoti masude dosata, ihutok kamu matangiangon di bagasan rohamu nabe. Ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, halak pardosa godang dohami, ay jot hulao sihami patikmu, tamado hona uhummu hami nuaeng dohot sogot, molo balasononmu tuhami hobar tu pambahenan nami i. Alai alani godang ni asi, dohot holong ni roham, dohot alani anakmu Tuhan Yesus Kristus, naung nilehonmu humokop hami, alani i ubahen na hum hami mangido tuho, asi maroham di hami, saya jalo mahami, saya sisa masude dosa nami, jalalehon tod di porbadia tuhami, asa margogo hami, mangalo nasa dosa dohot mangulahon na hobar tulomo ni roham saleleng di tanah oddope hami. Amen. Atau kamu akan manopoti dosa muna, jalana mauas diasi ni rohani debata, saya sahat matuhamu nahina porseaon muna. Mangasahon hatani Tuhan Yesus do hudok tuhamu. Posma rohamuna, nunga sisa saluhut dosa muna, marhite-hite gowar ni debata ama, dohot anak dohot todi porbadia. Amen. Ale amanami na di banua gijang, say pinerbadia magowarmu, say roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togihon tu pangujunan, palua mahamisian pangago, ay hodona puna harajaon, dohot hagugoon, rodi hasangapon saleleng nilelengna. Amin. Hudulma hita. Marede mahita sian buku ede nomor 150 ayat sada. Atong tangyok kamu matona ni Tuhan Yesus laho padirihon perpadanan nabadiai. Dibuat Tuhan Yesus Kristus do sagu-sagu borngin nai uju tarjehe ibana. Didokma mauliate dungi diponggoli mai di parlehon matuak kasisian na huhut ma didok. Jalo hamu ma jalapangan ma dagi kudoi na nilehon Tuhan matean humokop hamu. Bahe kamu ma songoni bahen parningotan muna diau. Jala dungsun na sidamangan dibuat ma panginumani, didok ma mauliate, dungi didok ma tunasida, jalo hamu ma sude hamu manginum siani, ia panginumanon padan na ibaru maon marite-hite mudarhu, na niusehon humokop hamu bahen hasesaan ni dosa, saya baik kamu ma songoni bahen parningotan muna diau. Atong roma hamu nungarade sude, ida jaladai hamu ma sude dengan basa ni debata. Mari dihita nomor buku ede 154 memukasian ayat sada. Diatur ma parmasukna tu
Jolo. Sai palingaso todi
Marede sian nomor 120 dulu ayat sada sampai seterusnya.
Duti marede sian nomor 464 buku ede mulai sian ayat sada. Tuhan
Tauduti maredde sian nomor 440 sia ayat memuka sian ayat sada. Sai sol khot tu silang me. Organ. Holland organ.
Mari dehita muse sian edeta nomor 227 mulai sian ayat sada. Satu suara sambil tare sapi. Holland musik.
Amaret hita muse sian buku ede nomor 154 dimulai sian ayat sada. Ya. Ayat 2 anon namangedehon paropuan. Sude paropuan. Ayat tolu sude bawa. Sai madu mendorong aku, ale Yesus di basamu.
Holland musik. Ayat opat sude hita mangendeho. Taudu timuse marede sian buku ede nomor 183 dimulai sian ayat sada. Holland musik.
Ayat 2 diedehon sude paropuan. Sude paropuan. Ayat 3 holan bawa. Ote holan asih roha si bangsa honotohi si dia Holan musik. Ayat 4 sude hita mangedehon. Yang
alat musik. Ayat 5, rap mangedehon hita. Ibe ale Tuhan Yahova, unang usot Marede hitamuse sian buku ede nomor 484 mamuka sian ayat sada.
Ayat 2 rapita mangetion. Oh si balua sun hina gogomi hatam dohu haposi baik bagalah marohaku bison managama Toni masuru naboy manggoma. Ayat 3. Dias doa diburi ho ale tuhaki naing dohot parulaku omar tuhatami pagalah marohaku ison managama Toni masuru naboy manggoma. Tau duti merede sian buku ede 440 sia saya solhot tu silang mi. Solhot tu silang mi. Yesus ingat aku, mual nama baur disi, ima inumoku, silang mi. Sahata iende hono. Kita yuton ayat 2. Ayat 2. Lama autu silami ihapo rusaku sai asih maruhami unang tulak silang bis lagi ilang mi
musik. Ayat 3. Domungan silangmi imati yopoku asa unang liluar Hoihu tonoku silangmi tuhaki ima Hai masugod sahaka ihende hono Tauduti manede sia bukede 227 Yesus ngolu ni todiku. Yesus ngolu ni tondiku odoh rusaki kok dihona madiriku rodina sakaki lantakas paturun tuwaon pakokomi asaimu halunguton hot maaf ilang bumi. Kita teruskan ayat 3 dan 4. Jakonang pain siseanmu nagir-gir tu
Aku pau Yesus Tuhanku, Tio pau macai gomos, asa una rucur patu. Siada lan natiko rapon hodo mangalo rapon hodo au mangalo rosa dohot isapi ay sumurut do pangalo anggo di lambungi. Marede mahita sian buku ede nomor 3 ayat sada. Los jongjong mahita. Tuhan debata ale todiku jalan nasa rohaku di bagasan mamuji gewarna nabadiai. Puji ma Tuhan debata ale todiku jala unang tung halupahon denggan nibasana sudena. Ibana domanesa dosam sudena, jala ibana pamalum akasahitmu sudena. Ibana paluahon hosam sian hamagoan, jala dilehon tuho denggan basa dot asini roha. Para si roha jala pardenggan basa do Tuhan debata. Labat tarimas jala parasi roha godang, dang dibahen tu hita hobar tu dosata, jala dang dibaloson tu hita hobar tu hajahatotta, songon asini rohani ama tu anak konna, asini rohani Tuhan debata di akan makabiari ibana. Nunga takas dipatuduhon debata holong ni rohana itu hita, dinamate Kristus humokop hita uju pardosa dope hita, atong dalam malua mahita nuaeng sian rimasna, dungga be parpitor hita hinorhon ni mudarnai. Dibaheni say pujion ni pamangaku, dohot rohaku, dohot nasa pambahenaku do Tuhan debata, olat nion ro di saleleng-lelengna say pujiokku do Tuhan debata. Amin. Tuhan Yesus membuka dalan nai baru jalan mangulu di hita. Dibaheni tadapoton marroha nasitong di bagasan hagogo ni haporsiaon, dung diurasi rohata, unang be di sol-soli panggorani rohaihita, jala dung diburi dagingta dohot aek nayas. Mos mata tiyo pakirimon natarpato poti, ay haposan dona merbaga-baga hossa. Ale de mata
Saya patugu maha porsion nami sahat rodia jal nami. Asa sahat hami sugut. Tuhan lalas nirohana sumurung. Na pinaradim diaka nama kaholongiho. Tapasahat mapiliata tuharajaw ni debata martangi yang mahita. Ade debata amanami na di banwagijang hodo haroruan ni saluhut silehol-lehon na dinggan. Dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masian na nilehon mitu hami. Pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi uap na khusus di julum. Paso-paso may jala ramoti. Asa ho parhasyak kami pilihanon. Pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni Huriam. Dohot di Portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutada hami godang ni sileo-leon mitu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alay Tuhan debata aman namin na marhabangsa di atas ni sa luhut. Nung apatar huidahami holong ni roham na godangi. Gumodang do isian holong ni rohani hama-hama dohot ina-ina dia nakon na. Tung sotartibang do godang dohot arga ni selehol-lehon mo di ami. Ayanak mo nan sasaday di siruho. Gabe jolma manaon pardangolan. Isahisak dohot pasta-pastap. Gabe tarpaja libana. Jala tuhamatian humoko pami. Mauliate marohan nami, ala naong say utang nami, jala malua hami siya dosa, siyan hamatian dohot siyan gonggoman ni sibolis. Ala ni impujion nami magwar mo na badiyay, ala naong dipatupa anak mo pardomuan, pardenggana tuho. Ale Tuhan Yesus Kristus, biru-biru ni demata, naong mamorsan dosa nami dosa ni hajol maon. Mauliate marohan nami tuho, jala pujion nami mahorodi sa leleng nililing na, sa itatap mahuriam, na hinokok mo jalan na pinapungumi, sa ipahot ma di hami hasesaan ni dosa, doho dami na pinatupami, sa ipaiyas jala parabadiyay mahami, asa tarbo ako hami tuban wagijang, pasarhon hami tuak ka na badiyay, sa ibuno jala parsilako majol manaburuhi, dohot sakap-sakap naruan na dibagasak kami, asa unang marlidak kami, madapoton ama na diban wagijangi, upasat hami madiri nami tuho, jala huleho kami rohanami, bahen inganan mo, ala naong di hokopodo hami, di homa hami, jala hodi hami. Say unang luas hami sirang siyako, dongani mahami jala saorma hotu hami. Say patugo mahapursiyan nami tuho, asahot lakka nami rodi ujung ni hamatian. Say ramoti maakaruas mo, na mamaritahon holong ni roham, doho dalan naong pinatupami. Atong manang mangulo manang mate pehami, hodo Tuhan nami dohot raja nami. Saya si maroham, ingot mahami di hasangaw pemi, jalaboak kami, tuhasonangani na dilabung ni debata. Amen. Ale ama namin na di banwagijang, say pinorbadiya magwarmo, say Roma harajan mo, say saut malomo ni roham di banwatongoon songon na di banwagijang, lehon matuhami sa darion hanguluan siya pare. Say sama dosa nami, songon panasa nami di dosa ni dokan namar dosa tuhami, unak kami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ay ho. Amen.
Mulak mahamu di bagasad dame jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata ma buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma buhina tuho jala di pasaurhon ma damena tutoddi munabi. Amen. Amin. Amin. Horas madihita sa luhuna amanginang mangulom mahita lebih hurang 15 minut ala naing udutato dope tu ulaun na hohom. Butima horas madihita.